Nkhani ya nsana ija magayi mudziwe kuti si nkhani ya masewera. Ingaoneke kuti ni nkhani yachabechabe, mwinanso ife kuyankhula zambiri, komano chimene tikuyenera kudziwa nchonena kuti imene ijasotu ndi saving action kapena kunena kuti zichitochito zopulumukira ndi zonena kuti akugwiritsa ntchitonso nsana uja ngati mbali imodzi yozipulumutsa kuti asakapezeke kumaula. Kodi iyeyo akudwala nsana? Ngati zili zona zonota akudwala nsana, tikuyenera kudziwa zonena kuti ndekuti ikubwera ngati A+ kongonjezeranso nsana ukupweteka, koma ndekuti ukupweteka komanso ukumupulumutsa nthawi yomweyo. Ndeuloja akuyeneranso kutenga ngati chinthu cha mtengo wapatali chimene ndekuti chikumupulumutsa kuti asakapezeke kumaula. Kuli bwino kapezeka mchipatala kusiyana ndi kupezeka kumaula. Kumakambatu kunena kuti nkhani yonseyi mwangoyikamba iyayi nsana ni ndani kodi ameneyo sitinamutchulepo, koma I can only imagine kunena kuti inuyo mukudziwa kuti tikukamba ya ndani. Koma tisamakambe zomabisana m'masamba. Nkhani itu ndi ya munthu olemekezeka Chimwendo Banda amenetu pakanali panopa ndi zonena kuti ali mchipatala admitted chifukwa nsana ukumamupweteka kwambiri. Ululu wake wafika point unena kuti muno wakeyo sanakathanso kuyembekezera kuti zingafike potero moti akukhala pa bedi choncho. Ndetu chifukwa cha zimenezo akupezeka kuchipatala osati kumaula, kumene ajaji anagamula kale kuchoka ku magistrate court kuti akuyenera kapezeke kumaula. Ndipo kubweranso ndekuti ajaji aku high court dzulo anadzathiranso msomali wachiwiri kunena kuti iyayi akapezekedi kumaula munthuyi kufikira wiki yamawa. Chabwino a walk in memory lane, tibwerere nde tikayendetu tsopano m'mamemorizi athu mu msewu wa dzikumbutso uwu. Kalekale kodi kunachitika zotani? Tiyeni tionere limodzi, kenako tipitiliza nkhani yathuyi tikambepo ziwiri zitatu zokhudzana zinthu zomwe zazungulira nkhani imeneyi. Anthu akazatane nane inendeka sindingathe ndidalira inu kukonjetsa tikagwa ine mavuto ovutika ndi hambiri miyoyo ya anthu enawa idalira ine ntemwe muteteze moyo wanga ineyo. Ibe mlandu Ibe mlandu ulinane mlandu Ibe mlandu Ibe mlandu Chabwino mmene taonera pamenepo akuti kwa mtundu wanga ndilibe mlandu. Koma tisanafike kuti tiyang'ane nyimbo imeneyi, bwanji tiyang'ane dansi yobwa. Mwakaona bwanji ka dansi kameneko mmene munthuyi akuvinira pamenepo. Ndekuti kutekesatu kuzaponya step side yawo, kuzaponya step side yawo ndekuti akamaombetsa mapaziwo pasi, ndekuti thupi lonse likumadza njenjemera kugwedezeka ndi mphamvu osati masewera makamaka nsanawo, ndekuti kumadza gwedezekaso kutekeseka zenizeni, ndekuti spinal cord kumadzapezeka kuti agwedezeka zenizeni. Munthu osamva kupweteka nsana ayi. Mukumvetsetsa chomwe ndikutanthauza? Nsana osapweteka. Muzikamba kuti iyayi chani mesa nthawi imene anali asakudwala nsana makosana. Mukayimva tu history akunena kuti munthu nsana wakhala ukumpweteka kwa nthawi yayitali kwambiri.
wakhala ukumpweteka mpaka na zinafika povuta kwambiri mu chaka cha 2024 anachitopita South Africa kukalandira mathandizo amankhwala kumene kuchako nkukhala ngati kuti bola nkona. Koma vuto la nsanalo sizoti linatha yayi, linali lilipo, koma nde kuti ankangoyenderabe kuti yayi bola nkoni. Mwaona nde munthu uli ndi vuto la nsana koma nde kuti no ukagwedezenso nsana choncho mukuyona kuthyolanso choncho ndithu kuupanga zonena kuti uvutenso kwambiri choncho. Mwina tinene kuti amangoyenda pamenepo anangoyimirirapo nkumayankhula komatu amavina apo. Energy imeneyoyo kodi nsanawo uzimakatha bwanji madzulo so makapangaso sizimakampeze kuti zamuvuta kwambiri mpaka na kukafika the following day. Hayi ndithudi mwina amathana nawo usiku wonse amapeza bwino the following day amakapezeka zoti akapezeka soti ku msonkhano winanso limenelo limakhala lili Saturday ndekuti wamenya choncho chola dance choncho kuzachoka pamene paja ndekuti amakafika soti Sunday wapitaso ku msonkhano winanso ndikukayimbanso nyimbo zinaso choncho. Mukuona zimenezo kwa mtundu wanga ine ndilibe mlandu ineyo ndilibe mlandu kwa mtundu wanga chimene mukuyenera kudziwa nchiti nchimene chocho. Komabe nkhani ndi imeneyo yonena kuti umavina munthu choncho nsana umene wayambano kuvuta litino tsopano. Ife osamvako china chilichonse achimwendo banda nsana ukuapweteka osamvako china chilichonse chabwino awo ndi ma private affairs zinthu zomwe zinali za private zake ndife tingayankhulepo kuti chani ali ndi rights amati rights to privacy ali ndi ufulu otakhoza kukhala iyeyo ndekuti ndi moyo wake wa private opanda anthu ndithu kumalowererapo. Komano apa patsopano ndikufika apa mukunena kuti munkadwala nsana koma mavina nkumapanga zinthu zosiyanasiyana kutakataka nthawi imene mwangolowa ntchitoko simokha nsana wayambato kutani kuvuta kumene kucha. Nsana wanga nsana wanga undipweteka mpaka anato adimiti kuchipatala 1 week muli mchipatala fara nthawi imene anagamula mkulu uja ndekuti kodi naliliti kodi. Koma si wiki yomwe pano pati kuyena bothawu ndekuti wiki ali mchipatala munthu okhala adimiti mpakana tiye tibwerere mbuyo pang'ono magayi timati tikambatu zozungulira nkhani imene. Tibwerere mbuyo pang'ono mwayikumbukira video ija ankamukweza mu galimoto ija apolisi kunthandizira kunkweza mgalimoto amene uja amaoneka ngati munthu amene nsana wake kumpweteka nsana woti mpaka na adimiti zikanakhala zonena kuti kufa ngati ali adimiti ndekuti ndi za serious nsana woti kukupweteka ungamayime yonchicha muno bwino yonchicha. Hayi nsana to ndi umene wavuta nkhani yomwe yavuta kwambiri panopa ndi imeneyo. Tikakhala pasibe tizikhalabe tikumafunsa mafunso ngati amenewo kuti kodi moti nsanawo zoyenda motani kodi. Ndeno chomweno chapezeka zoti chaonjezereka foto mwina simunapange pay attention mmene makupasana update ya dzulo mmene zinayendera mu court muja nsana uja muchipatala muja zaonjezereka si nsana okhawonso yayi akunena kuti mutu wakenso kumadzajamaso kumadzayima ndithu nji kumabwira nde kuti ma stress and anxiety depression. Lawyer wake Ru Jefferson kadzipatika amanena choncho kunena kuti mulakwitsa anthu akuboma munthu ali mchipatala ndekuti zikupanganso affect so zimene zochitika zikumamusokonezanso mutu mpaka anafika point onena kuti no stress and anxiety kuti pamenepo mukuziyendesa bwanji zinthu zake. Musapange choncho yayi munthu iru sali bwino mutulutseni munthu ipa belo. Kwa mtundu wanga inetu ndilibe mlandu koma ndekuti no Frank Chiwanda wandipezera mulandu ineyo kunena kuti ndinkafuna kutani kumupha koma ineyo kwa mtundu wanga ndilibe mlandu. A walk in memory lane tikayendatu mu memory lane timalize bwino bwino. A walk in memory lane it feels like yesterday. Tikabwereratu mbuyo makamaka munsewu wa zikumbutso tikumbuke kuti kodi kunachitika zotani chomwe chikuchitika zikumangooneka ngatitu ndi dzulo lomweli pamene iyeyu amavina nyimbo imeneyo kwa mtundu wanga ndilibe mlandu.
Happy weekend kwa inu nonse. Magayi nthawi inake kumakhala ndi nthawi yopumula mukagwira ntchito anthu nomagwira ntchito molimbikira kwambiri. Mukagwira ntchito weekend kumakhala ndi nthawi yopumula ndi achibale anu, azinzanu, kaya panokha nthawi zinake kusinkhasinkha kuti chochitika ndi chani moyo wanga ndochokera kuti ndopita kuti makamaka kumapeto kwa chakaso ngati uku ndakwanitsa zotani ndalephera zotani ndi zinthu zomwe zagwira ndi zinthu zomwe sizinagwire nangano chaka cha 2026 ndichipanga ataki bwanji ndifuna ntakwaniritsa ziti ndi ziti. Have a time to rest and recorrect yourself. Kuzitolera bwinobwino osati nde kuti weekend iso nde kuti basi pakali iyayi kumapumula makosana. Tupini mafunaso kupumula ili cholinga chonena kuti mupangeso perform bwino wiki yenayo imeneyo nde imodzi mwa ntchito za weekend. Atalengalengatu Mulungu adatenga tsiku limodzi napumula. Ndagwira ntchito ofunikanso ndipumule, tiyani tizipumula makosana. Happy weekend kwa inu nonse. Akuti